Cara, get off. Oh, fitness! Cara, bora. Vem para a mat. Cadê mat? Cheerios mat. Já. Ela mat. Þið svolítið flott hús? Ha? Þið svolítið flott hús? Já. Já. Það stóra byggjum okkar. Já. Það keið svona hra. Keiða. Nó hra. Já. Og brelva. Hvað heitir húsið ykkar? Þetta er garði. Þetta er grafhólsti. Já. En hver er bara ammali? Já. Nei. Bjarki. Bjarki. Hvernig er þetta ammali, Bjarki? 30. júni. Bjarki, hvernig er þú ammali? 30. júni. Já, og hvað verður gamall? Ég er svona. Þú ert svona, já. En hvað verður Bjarki gamall?